Ачасене ҫуллахи каникулта канма тата сывлӑхне ҫирӗплетме путевкӑсем илме ашшӗ-амӑшӗн заявка памалла. Кӑҫал республикӑри тата хула ҫывӑхӗнчи лагерьсенче 14 000 ача сывлӑхне ҫирӗплетӗ. Халӗ Шупашкарти «Бригантина», «Березка», «Волна» кану лагерӗсенче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ӑна валли хыснаран 2 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Кану вырӑнӗсем ачасене ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче йышӑнма хатӗр пулӗҫ. Кӑҫал ачасене лагере йышӑнакан комисси ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗччен ӗҫлӗ. Сӑмах май, пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх «Бригантина» лагерь чи лайӑххисен шутӗнче. «Волна» тата «Березка» кану лагерӗсем вара Раҫҫейри вӗренӳ организацийӗсен наци реестрне кӗнӗ.